Hai friends, jumpa lagi bersama Aditya Pratama. Dan kali ini kita akan ngobrolin mechanical keyboard yang super keren, yaitu Cooler Master SK622. Siapa sih yang nggak tahu brand Cooler Master ini? Brand ini memang sudah lama melalang buana di dunia IT, khususnya untuk peripheral komputer. Jadi, untuk kualitas produknya nggak usah diragukan lagi. Disclaimer dulu ya, di sini aku bukan orang yang hobi koleksi keyboard atau otak-atik keyboard. Jadi mungkin pembahasannya tidak akan terlalu teknis atau mendetail. Nah, keyboard ini jarang banget sih ada yang review, khususnya di Indonesia ya. Dan semoga video ini bisa menjadi gambaran jika teman-teman berminat dengan keyboard dari Cooler Master ini. Untuk packagingnya ini cukup bagus ya, terlihat mewah, khas Cooler Master. Dalam paket penjualannya kita akan mendapatkan manual book dan kartu garansi, pouch yang keren, kemudian ada keycap puller, dan kabel USB-A to Type-C yang udah braided. Dan kualitasnya ini sangat oke banget. Oke, yang pertama kita akan bahas dari desainnya. Keyboard SK622 ini hadir dengan bodi plastik high quality dan aluminium di bagian top case-nya yang membuat keyboard ini jadi terasa solid dan mewah. Nah, untuk layout dari keyboard ini adalah 60%, yang artinya keyboard ini compact namun tetap menghadirkan fungsi-fungsi yang penting seperti arrow key, karena kadang di keyboard 60% tuh nggak ada arrow key-nya. Tapi di SK622 ini mantep banget karena ada arrow key-nya. Untuk pemakaianku sehari-hari, ini sangat kepake banget ya. Nah, di bagian bottom case-nya terdapat karet-karet yang kualitasnya oke banget, sehingga keyboard ini nggak gampang tergeser. Kalau kita perhatikan, di sini keyboard ini punya kickstand yang cukup proper, dan suara ketika buka tutupnya ini mantep, berasa solid banget feel-nya. Kemudian di bagian kiri, kita akan menemukan switch untuk mode koneksinya, dan untuk port USB-C-nya ada di bagian atas sini, dan posisinya ada di tengah. Keyboard ini punya konfigurasi keycap low profile sehingga memberikan feel yang smooth ketika digunakan untuk main game maupun untuk sekedar ketik mengetik. Nah, untuk switch-nya, Cooler Master SK622 ini menawarkan beberapa opsi. Tapi untuk unit yang aku punya, ini menggunakan red switch linear, dan switch yang dipakai adalah TTC low profile switch. Switch-nya ini terasa smooth dan sangat nyaman untuk gaming karena actuation-nya terbilang sangat oke, terlebih jika kita pakai mode kabel. Suara yang dihasilkan juga tidak terlalu berisik, jadi cocok buat kalian yang sering kerja atau main di lingkungan yang tenang, dan itu tidak akan mengganggu orang-orang di sekitar kita. Nah, fitur-fitur di keyboard SK622 ini juga menarik banget ya. Keyboard ini bisa digunakan secara wireless menggunakan Bluetooth atau dengan kabel USB-C. Ada juga software dari Cooler Master untuk kustomisasi RGB dan key mapping yang namanya Master Plus. Tapi sayangnya ini hanya bisa diinstal di Windows. Dan di sini aku pakai Mac ya, jadi nggak bisa praktekin untuk custom RGB-nya atau key mapping-nya di softwarenya Cooler Master. Tapi ini bisa di custom juga secara langsung di keyboard-nya untuk RGB-nya ya. Nah, keyboard ini kompatibel dengan banyak operating system ya, seperti Windows, Mac OS, Android, dan iOS. Jadi nggak usah khawatir soal kompatibilitasnya. Di sini kalau kita mau set ke Mac OS, tinggal kita tekan kombinasi Fn dan Del. Ketika lampu di bagian keycaps Del berwarna putih, maka keyboardnya sudah masuk di mode Mac OS. Dan jika biru, berarti masuk di mode Windows. Jadi cukup gampang banget untuk settingnya. Keyboard ini juga mendukung up to 3 koneksi device, dan cara berpindahnya juga mudah banget. Tinggal kita tekan kombinasi Fn dan huruf Z, X, atau C sesuai yang kita udah plotkan sebelumnya. Nah, gimana soal performanya? Menurutku SK622 ini sangat responsif dan nyaman digunakan baik untuk gaming maupun pengetikan sehari-hari. Ukurannya yang compact bikin meja kerja jadi rapi dan enak untuk dibawa-bawa, tapi tetap memberikan pengalaman mengetik yang imersif. Oke, sekarang kita akan bahas sedikit tentang kelebihan dan kekurangannya. Kelebihannya jelas di desain yang compact, kemudian build quality yang solid, dan konektivitas yang fleksibel serta harganya yang bisa dibilang cukup affordable.
Kelemahannya, keycapnya belum menggunakan PBT, masih ABS, dan untuk softwarenya hanya support di Windows aja. Tapi secara kompatibilitas, keyboard ini sih nggak ada masalah di macOS. Jadi itu dia review singkat dari Cooler Master SK622. Mungkin bagi kalian seorang gamer, programmer, atau pekerja kantoran yang butuh keyboard yang cakep, si Cooler Master SK622 ini patut untuk kalian pertimbangkan. Karena secara fungsi ini sudah cukup mumpuni, build quality yang cukup solid, dan harganya juga bisa dibilang terjangkau dalam tanda kutip ya. Nah, untuk link pembeliannya silahkan cek di deskripsi di bawah ya. Dan kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like dan subscribe untuk mendapatkan informasi terbaru seputar channel ini. Aditya Pratama pamit, sampai jumpa di video berikutnya. Stay awesome!